Chin thuthang rak ngai ringringtu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, a hmaisa bik ah Chin thuthang in cibai kan lo buk. Tuini August ni 3 tlawngkai nikhat zanlam thuthang lar pawl phuannak kan nei ding ih, kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingah kan lo sawm. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Myanmar rampi hruaitu le thurawn petu Pi Aung San Suu Kyi le ICRC ih Myanmar ram palai cu tuizing ah an tong aw. Ralhrang in Myaing peng Bongbing khua a urkang Kanishiya Ci khua khalah vanzam thawn bom a thlak ih mi pakhat thi. Ralhrang ih raldonak vanzam pakhat a tla. Limyatna peng Ngawun tidawlnak dam a siat ruangah Irrawaddy peng hmun li tiang ti a lian vivo ih mipi 10,000 lenglo in hmun himnak lam an pan. Iran tlunah President Donald Trump a thin a sup sal ti pawl an si ding. Myanmar rampi hruaitu le thurawn petu Pi Aung San Suu Kyi le ICRC ih Myanmar ram palai cu tuizing ah an tong aw. Rampi thurawn petu Pi Aung San Suu Kyi cu International Committee of the Red Cross, ICRC ih Myanmar palai Arnaud de Bécu thawn tuizing August ni 3 ah an tong awk thei thu ralhrang acozah lam cun zuk pawl thawn an pholang. Khuitawk hmun ah an tong aw ti le ziang thu reltlangnak an nei ti pawl, nazi zianghmuah sung rei in an biak awk ti pawl cu cipcial zet ih thannak zianghman a um hrih lo. Ralhrang acozah lam cun ICRC ih palai thawn an tong awk lai zuk le June ni 19 ni ih Aung San Suu Kyi birthday cake an ah laimi zuk pawl thawn an pholang tlang a si. Rampi thurawn petu Pi Aung San Suu Kyi cu ralhrang in an kaihkhumnak hi ni 2000 lenglo a rei zo ih a fapa Kim Aris cun a nu Pi Aung San Suu Kyi a dam lai maw, dam nawn lo timi fianternak tetti a dil reromi hi July ni 30 tiangah zianghman an pholang hrih lo tiin a social media ah a rak tarlang a si. Ralhrang in 2021 February ni 1 ni ih an kaih ni ihsin thawkin rampi thurawn petu Pi Aung San Suu Kyi cu ni 2000 lenglo an kaihkhum zo ih sungkua pawl le ramdang ih hruaitu pawl khal in an tong siang hrih lo thu a fapa Kim Aris cun a social ah a tarlang a si. Hringtu nu thawn pehtlaih awk thei lo caan ah Pi Aung San Suu Kyi thawn pehparmi thuhla fiangten theih theinak dingah acozah pawl, palai pawl hnenah thudik thei thei dingin pehtlaihnak tuah in zingzoinak ka nei rero. Khuitawk hmun ah an ret ti le a hardam maw ti pawl hi theih ka cak zet ih ka ruah har zet fawn. Asinain tu tiangah cun zianghman theih ding a um hrih lo tiin a fapa Kim Aris cun a social cahmai ah a tarlang a si. Cuhlei ah a dil reromi Pi Aung San Suu Kyi a dam lai timi fiangternak tetti khal cu tu tiangah zianghman simthannak an tuah thei hrih lo thu a fapa cun a sim tel bet a si. A fapa Kim Aris cun ziang ruangah kum 81 mi Nobel laksawng ngah bantu pakhat cu ralhrang in a thup rero. A fapa dinhmun in ziang ruangah hringtu ka nu ka biak thei lo tiin a fapa cun thusuhnak a tuah a si. Cuhlei ah a nu an kaihkhum ni 2000 sungah ralhrang in phone thawn tal in biak theinak caan veikhat hman a pe lo. Curuangah a fapa cun a dam lai maw, asilole a thi zo timi thei duh ah zingzoinak a nei rero nain tu tiangah tetti pakhat hman a hmu thei hrih lo thu a social ah a tarlang bet a si. Ralhrang in Myaing peng Bongbing khua a urkang Kanishiya Ci khua khalah vanzam thawn bom a thlak ih mi pakhat thi. Magui ramṭhen Myaing peng ih nitlaknak lam Bongbin khua cu ralhrang in mizan August ni 2 zing lamah a urkang thu tualsungmi hnen in theih a si. Myaing peng ih nitlaknak lam Bongbin khua cu ralhrang in mizan August ni 2 zing lam nazi 10 hrawngah khuasung ah an luh cil ih cutin mipi umnak inn pawl an urkang cih thu theih a si. Cu ṭheh ah inn urkangtu ralhrang pawl cu an mawṭaw pawl thawn sun nazi 12 hrawngah Yacipin khua ah ṭanhmun an khuar thu khal tualsungmi cun an rel. Ralhrang cun Bongbin khua an suahsan hlanah umnak inn pawl an urkang tiin kan thei. Khuasung mipi pawl khal hmun himnak lam panin an tlansuak thluh tiin tualsungmi pakhat cun thuthang latu hnenah a sim. Hi ralhrang pawl hi Myaing peng Tinmah khua sungah zarh hnih zik tein ṭanhmun an khuar ih August ni 1 ah khuasung inn khi 35 lenglo an urkang hlei ah mipi pawl ih neihmi thilri tampi an siatsuahsak thu khal theih a si. Cuhlei ah Sagaing ramṭhen Kani peng Mungyua, Yaji, Kaliwa fehnak lamzin kiang ih um Yaji khua cu ralhrang in August ni 1 ah vanzam thawn bom a thlak ih tualsungmi mi pakhat a thi thu theih a si. Ralhrang in vanzam thawn bom a thlakmi ah mipi umnak inn pawl le mawṭaw pawl tampi a siatsuah hlei ah tualsungmi mi pakhat a thi ih mi pakhat in hriamhma a tuar thu tualsungmi hnenin theih a si. Ralhrang ih bom thlakmi ruangah Kani peng ih mipi pawl cu hmunhimnak lam panin an tlan thu theih a si. Ralhrang ih raldonak vanzam pakhat a tla. Rangoon ramṭhen Hmawbi peng Ngiaunapin khua kiangah ralhrang vanzam pakhat a tlak thu ralhrang acozah lam cun thu an suah. Tuini August ni 3 zinglam nazi 5 hrawngah raldonak vanzam pakhat cu an mawng san rero lai ah vate pakhat an ṭaih ngah ih cutin engine ihsin meisa a suak ruangah a tlak thu ralhrang acozah thuphuannak channel ah an tarlang. Vanzam a tlak zik hrawngah a mawngtu pa cu a dawp suak ruangah a him thu le hriamhma tuartu an um lo thu an tarlangmi in theih a si. Ralhrang in doawknak a sosangnak hmunram pawl telin ram pumhlum ih mipi pawl cu vanzam thawn sunzan ti um loin a kah thu le bom a thlak thu hi theih ringring a si. Hi doawknak pawl ah vanzam a hman tikah a burpi in a hmang thu, Waiṭhawl vanzam tiang a hmang zo ih bom a thlak tam nasat thu khal theih a si. Cutin a donak ah mipi ralkap lam in vanzam kham in an kap let leh ve ih Kachin, Shan, Karenni, Sagaing le Makui telin hmun ṭhenkhat pawl ah ralhrang ih vanzam cu an kah tlaksak thei thu khal theih ding tampi a um a si. Ralhrang ih a hmanmi vanzam tampi sungin YAK 130, Su-30 SM, MiG-29 le K-8W pawl hi Russia le Tuluk hnenin a leimi pawl an si. Ralhrang in rampi thuneihnak a lawngsak hnu kum 5 sungah vanzam thawn doawknak a tuahmi ah ramsung zate dinhmun in mi 6000 kiangkap an thi zo thu NUG lam cun kan dungthla ah thusuah an tuah a si. Lemyatna peng Ngawun tidawlnak dam a siat ruangah Irrawaddy peng hmun li tiang ti a lian vivo ih mipi 10000 lenglo in hmunhimnak lam an pan. Irrawaddy ramṭhen Lemyatna peng ah tidawlnak dam a siat hnu ti a lianmi hi a nasa vivo ih Lemyatna, Hintata, Yici le Cungpio peng ih khua pawl ah ti a lut tam tuk ruangah khuasung ih mipi pawl cu runsuak hnaṭuantu le ei in ding pawl, in ding tidai, sivai pawl an ṭul tuk thu tualsungmi pawl le runsuak hna hnaṭuantu pawl hnenin theih a si. July ni 31 zinglam ihsin Ngawun tidawl dam cu a siat thawk ih mizan August ni 2 zanlam tiangah ti a lian ih a ṭhang vivo thu Lemyatna peng khuasung pawl lawng si loin Yici, Cungpio, Ngataingchaung, Ngataingchaung le Hintata peng ih khuasung pawl ah ti a luh thu theih a si. Curuangah hmunram niam deuh lamah ti a lian nasa tuk thei ruangah cutawk ih umtu mipi pawl cu zamrang tein hmunhimnak lam pan lohli dingah runsuak hnaṭuantu pawl in ralringnak an pek thu khal theih a si. A ni ni in tidai a ṭhang rero. Lemyatna khuapi sung le peng khua pawl cu an dinhmun ṭha lo nasa. Tu ahcun Yici, Cungpio khua lamah ti a lian nasa tiin thuthang kan thei lala. Hitawk ah hman runsuak hnaṭuantu pawl kan deih aw lo. A bikin runsuaknak ding cet lawng le datsi kan ṭul tuk. Hmunhimnak pantu mipi hi 50000 kan luan zo, tiin runsuak hna hnaṭuantu mi pakhat cun a sim. Cun Ngawun tiva thawn a zom awmi tikong pawl ah tidai a ṭhang nasa ih Lemyatna peng lawng si loin Yici, Cungpio peng sung khalah ti a lian nasa thu, Cungpadok lilawn khal tidai in a khuh zo ih lo sung pawl khalah ti a lian thluh zo. Cungpio peng Tintaw Kayak kuan pawl khalah ti a lut zo thu, Yici peng ih Kangingguah lilawn pawl khal tidai in a khuh thluh zo thu le mipi pawl hmunhimnak panin an tlan thluh zo thu tualsungmi hnenin theih a si. Cuhleiah Cungpio peng Dehkung khua khalah tuini a si lo len thaizing lamah an tlansuah ṭul ve thlang ding thu tualsungmi cun an thlaphang thu an rel. Tufang ahcun Ngawun tidawlnak dam siat ruangah tikhawlmi pawl cu Hintata peng Lahapa khua, Yici peng ih Kangingkuah le Zayat-hla khua, Cungpio peng ih Talukung khua le Daipiat Uksuh khua pawl tiang ti a lian zo thu, Lahapa khua le Ngahnukse khua pawl ah ti a lian thawk rero thu, mipi ṭhenkhat an tlansuak rero zo thu tualsungmi hnenin theih a si. Ti a lian nasatnak bik Lemyatna peng Aingtapiu hmun ih Mancawng veng Yikata tlunah beunak thlam sakin an um thu, nauhak le kum upa pitar le putar pawl khal an tel thu theih a si. Bomnak petu an um hrih lo ih mipi pawl cun ei ding rawl le in ding tidai pawl, sivai pawl le hman ding thilri pawl an ṭul tuk thu tualsungmi pawl in bomnak an dil thu khal theih a si. Lemyatna peng le a kiangkap ih khua pawl ah ti a lian nasa tuk ih Phone line a um lo ruangah mipi ṭhenkhat cu sungkua pawl thawn pehtlaih thei loin an um. Phone line ngahnak hmun i a um sun pawl in runsuah hnaṭuantu pawl pehtlaih in bomnak pe ding khal in bomnak an dil thu tualsung mi hnen in theih a si. Tilian ruangah hmun himnak a pantu mipi ṭhenkhat hi bomnak zianghman an dong lo thu, runsuak hna a ṭuantu lam khal in runsuah hnaṭuannak i cetlawng le datsi an tlaksam thu khal theih a si. Cuhleiah Leimiatnak khuapi sung hi zanlam ah phone line a um lo ruangah ṭhenkhat in caan ṭha lakin midang inn sungah an lut i thilri mankhung pawl an ruksak thu khal tualsung mi pawl hnen in theih a si. Iran tlunah President Donald Trump a thin a sup sal. US le Israel cun ṭangtlang sal in a veihnihnak hrang Iran nasa takin nuai sal an tummi cu Trump cun an ṭhulh sal thu a social media cahmai ah a tarlang a si. Donald Trump cun Iran in nuclear thu ah kan duhdan vekin lungkimnak an neih ruangah Iran kan kap tummi cu kan ṭhulh sal a si, tiin a social media lamah a tarlang. Hi thu ah Iran le US biakawknak i committee member pakhat a simi Muhammad Madani le amah thurawn petu cun Trump i relmi nuclear thu cu thudik lo le phuahcopmi men a si thu an rel ve. Hmaisa i kan rak phuan zo vekin US le Israel cun Iran khualipi Tehran meisa tha peknak le an tharam power plant infrastructure pawl kap siat thluh dingin timtuahnak an nei rero tiin CBS thuthang cun a rak phuang zo. Cun US thuneitu pawl khal in Middle East i US rammi mipi pawl an umnak Oman, Iraq, UAE, Qatar, Israel, Jordan, Egypt, Saudi Arabia, Bahrain le Kuwait i US embassy pawl cun an umnak suahsan dingin embassy hmangin theihternak an rak tuah zo a si. Trump i cangvaih dan zingzoitu pawl cun Trump i thungaithlak in Iran kah sal ngaingai a tum lo. Tui a ṭongkam le cangvaih dan cu Trump i lek dan asilole Trump i ramkhel dan pakhat a si. Trump i nganmi cabu siar zotu hrangah cun Trump i deal tuah tum dan cu a deal tuahmi, a deal tuahpi dingmi nawrnak pek hmaisat kha a si ṭheu tlangpi tiin an rel hai. Tuini August ni 3 tlawngkai nikhat i thuthang kan phuan theimi pawl an si. Kan thuthang a thawkin a cem tiang in ngaisaktu nan zate parah kan lungawi. Thaizing ihsin zinglam le tlailam tiin nikhat ah thuthang veihnih kan phuang thlang ding i, neta thuthang lamah kan tong aw sal ding a si. Nan zate ni hman nuam uh le.